Nung asaha ulaw sulang-sulang pahopon. Saha mahami. Tu nama nogu bere nami do boru nami. Tutongan di bagas muna na martua. Abang boru. Gawe tu lang. Tu dia mah hasahatan ni bere nami do boru nami anong dukuto guhami. Tongan di bagas muna. Gawe mah hula-hula nami raja bulun. Molo tumpe nang nakono na siya nang nitongan di bagas nami may raja nami. Pos maramu raja nami sahat ma paso-paso munay. Kijang ma. Gabe majalah horas. Diho bere bapak labok doho ito. Nung asaha ulaw mo. Sa luhu na'y akatang yang ninamar holong ni rohan. Say saha may sahapot debata di hamu pasu-pasui sa luhu na. Suk tujuluan niya riyo. Matuju. Nuay, Roma hami, tulangmu bere doho amongmu boru. Dinalaw manugu hamu. Tutongan di bagas mula. Tujuluan niya riyo di perdalanan ni rumah tanggam. Paihuto pahopunami na duaon. Debata manugu-nugu hamuna. Parmusik nami. Gabe bang, gabe. Dinalaw manugu bu bere nami doho boru nami hami tutongan di bagas nasida. Baik kamu mah musik nako bartusi. Mau lihat mamang baru alangan nang Gawe tu lang. nang sipul dolo nami manogu bere nami doh baru nami tutongan di bagas semuna. Tikyo pehu pasakat tami matuhamuna siduk boti hami mau lihat. Iya, jala hamu mikisya kulaulata. Mau lihat ma di hamu ula-ula nami raja setemorang. Sehingga matutu pasumuna na marita-ita hamu saat pasu-pasu ni amat debata ditonga-tonga ni kilur kanani anak nami dohot parwen nami. Mulai tegudang ma upasa nami tuhamu horong ni ula-ula nami. Raja Situmorang. Jadi
Ala nang dituguh hula-hula tado anak tado paromenta tutungan di bagasta. Jadi hita pena marang-marangke asa radema itu son asa mersi gabe-gabe dukonin non diulo podong asahu tama baru ma ditutup ma doho tangyang. Songoni ma inarohanami terluma dihamu hula-hula nami raja Sibuya. Malate matutu dihamu raja ni amang buru nami. Marulaom mahita di bagasa sadarion marhata si gabi-gabi. Jai molate matutu tado dia mata di bata. Gabe hula-hula nami. Siala di leodo di hita di arina uli jala di arina dingganon. Naksongoni dihamu raja ni amang buru nami. Naksongon nakin na merliat-liat. Seluhutna aka hula-hula. Nama kaholongi hita saluhutna naing matong saluhutna hita di bagasan denggan dan lasiro. Naksongoni dohonon nami ma tuhamu amang buru di dia